Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Adorang sotapuka para minggota masuk mahita tutik kina hohom martangiang di bagas rohat tabi. Amin. Tapukka ma parminggota marhite ede nomor sia ayat sada sahat rodi ayat dulu. Oh
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nasatokin jalanan yang ido, asangapon na sumurung, na lumobi hamulyaon na saliling-liling na tuhami, kami akan na so tumailihon akan na tarida, akan na tumailihon akan na so tarida, ay na martikido anggo na tarida, alay na saliling-liling na do akka na so tarida. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami nari banua gijang, upang idohami tuho say lehon matodim na badiay itu bagasan rohanami, say paiyan di bagasan hami asini roham dohot hati goran, na pinatupan ni anakmu Yesus Tuhan nami, say ramoti hami di hamamasani pangujunan, pargogoi mahami mangulahon lomo ni roham, asalam marlas ni roha hami, mida denggan ni pabainamu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihom ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik paupaton dohot lapatana. Patik paupaton, ingot tamuma pabadiahon ari minggui, di naonomari ma ulah hamuna sa silomu, alayang guari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatamdui, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi pangisi ni hutani halak pe namangibati hutam. Ai dinaonomari do ditoppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiam do ibana diari papituhoni, ibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai, dia do lapatan ni odo, ikut dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana, asa unak tois rohata diajar nasian hatani debata, ikut badiado hatani debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon,
songonima patik ni debata atong rak mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bar tu patik mi. Amin. Potima dosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Odo debata pargogo nasohatu dosan sitopa nasana adong paruhum natigor namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni roha nami narwai. Naksianak kapakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami di hisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo na uhup pami alani dosa nami i. Alai natarsosol bagi dohami nuaeng alani i. Asima roham di kami. Ale debata nami, wardengkan basa jala parasi roha doho ala ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saise sama dosa nami salhutna, jala suruh matodi parbadia tu roha nami be, asa terbaik kami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat tami Tuhan nguluan nasora sudah, na pinarbaga-baga ni akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo pakaholong ini debata di portibion. Olado anakna nasasadai di lehon. Asa unak mako ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana. Asa ngapom ma di debata na di gijang. Amin. Tabege mahatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion na dienet sian Lukas bidusia mamuka sian ayat 22 sahat rodi ayat 27 tajahama marsikas soring laos di dogma ia anak nijolmai ikon godangdo taononna Wolokonon ni aka panungganei situa ni malim dohot siboto surat do ibana dungi pusao do jala mulak mangolu do diari patuluhon. Saluhut nana dok, ia dong nanaeng mangihut tonau, isoda hot madirina, dituhuk ma diari-ari hau pinar silang natu ibana, lau mangihut tonau. Ayago kosa mana naing paluahon hosana alai na agwa kosa alaniau ido na pangulu hosa Ayah hama gunana di jolma nang nasa purtibion diomo anggo diago dirina laos mago disi
asana ulo maila alaniau dohot alaniaka hataki pailaon ni anak ni jol maido ibana dinaro ibana di bagasan hasangaponna na di ibana dohot na diamai rapon aka suru-suruan na badiai rapita alai tutudo hatakot tuhamu adong do dewa na jongjong dison naso tupa mangai hamatean sojolo di ida roh harajaon ni debata ido sahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amin. Tidakon maha porseotai songon na hina tidakon nidongata saha porseaon di sadok portibion rakma hita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuan di si Maria nagabe-gabe asya todi parbadia adorang soha bubuan hido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuan watoru dung ditanom namulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudu tu siamun di debata Jehovah amanai pargo na suatu dosani isima ibana pay mamulak sogot tu tanaon manghumi halak na mangholu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jaladok sada huria na badia huria hatopan niala Kristen akan abadia dohot dihasasani dosa dohot dihatai na madok mulak mangholu do sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 15 September 2024. Pertanyaan week. Rabu 10 September 2024. Week Rawamangun Sada dibagas ni keluarga calon situa Wom Siter Sinaga Rosta Borutu Manggor. Alamat Jalan Gang Jelita 2 nomor 32 RT 6 WR 10 Rawamangun Jakarta Timur. Inganan pertanyaan di ruang Timoteus. Kamis 10 September 2024. Week Utan Kayu Manis dibagas ni keluarga Marison Siregar Sondang Borua Pusunggu Jalan Multikarya Tolu nomor 26 RT 10 Sada RW Sia Utan Kayu Utara Matraman Jakarta Timur. Inganan pertanyaan di ruang Timoteus. Pesta Gotilon. Hobbartu Pesta Gotilon HKBP Rawamangun marhite tiktingon niundang suderuas ni Huriata na memiliki UMKM asa parsidoho di acara basar UMKM na pinatupa sada hari Minggu 22 September 2024. 2. Hari Minggu tanggal 20 September 2024. Panitia Holan Parade 15 tempat. Alani turuas na berminat asa mendaftar tu panitia Sitiwa Bistok Datubara dot situa sahat pakpahan. Biaya per tempat 500.000 per hari. Jalaboy ditransfer tu rekening panitia. Jadwal parmingguon Pesta Gotilon Minggu tanggal 6 Oktober 2024. 5. Pukul 6 WIB parmingguan Marbasa Batak di gereja. 2. Pukul 8 WIB parmingguan sekolah minggu di gereja digabung. 3. Pukul 8 WIB parmingguan Marbasa Batak di gedung Maria Convention Hall Pesta Gotilon. Pukul 10 sia WIB parmingguan Marbahasa Indonesia di gereja. Parheheon napasobulung HKBP Rawamangun. Minggu sadarion 15 September 2024. Ima ibadah puncak parheheon napasobulung HKBP Rawamangun. Parmingguan pukul 10 dohot pukul 10 toluip sian napasobulung do pemusik, song leader, penerima tamu, persembahan pujian jala dipatupa do prosesi tortor di TKI memasuki gereja. Sipul majahatik ting adong do sambutan manang panorangyon sian napasobulung. Efisiensi penggunaan kertas warta jemaat. Hobar tu program kerja dohot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2024. Ima efisiensi penggunaan harotas. Tarencana hodo mulai bulan September 2024 pencetakan harotas tikting tahurangi mak. Tikting boy ma di download di aplikasi HKBP Rawamangun tersedia di Play Store dot App Store. Manang scan barcode di bangku ni gerejata. Pelian tahun. Memasuki minggu patuluhon bulan September 2024 ton. Ruas na mga leon pelian tahun toropna 740 dia kakak. Manang 26,8%. Sia jumlah kakak 2.760 dia kakak. 5.155.755 manang 57,82%. Sian anggaran 1 miliar. Pelian tahun ima haroro ni hepeng di Huria lau madanai sude akka program do anggaran ni Huria. Sude ruas ni Huriata asa dipasaha ma pelian tahun na marhite ditransfer tu rekening ni Huriata. Manang langsung tu bendahara Huria jalaboy do dipasahat tu situa wiknabe asaboy merdala sude doho denggan akka program ni Huriata. Ruas nataba
Minggu sadarion tajalo do gabe ruas nataba ima keluarga Bungaran Gabriel Tambun inang Meli Sabet Borusilitonga Rosian HKYP Resort Rantau Perapat. Alamat Jalan Haji Ten Tolu nomor 71 RT 5 RW 1 Rawamangun Jakarta Timur. Wik Rawamangun Tegalan. Jongjong Mahamu. Tuhatta mana masuk nasida gabe ruas nadenggan di tongah-tongah ta tarlumobi di jolon di tuhatta kudul mahamu. Tikting naing marbagas. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagasom ma Alfred Bonison Simbolon. Ruas ni HKIP Rawamangun wik khusus. Anak ni amata Fikbon Hasimbolon. Tubuni nata eni JP Borune Baho Dohot Orana Rosinta Olivia Borulu Banggaul Ruas ni HKP Koba Resort Bangka Boruni Amata Gading Lumbanggaul Tubuni nata De Erianti Boru Dolok Saribu Pamasumasuanon hari Sabtu tanggal 21 September 2024 di gereja HKIP Bolon Pangururan Resort Pangururan Samosir. Tuhat tama nama masu persaripion nasida gabe persaripion nadenggan di tongah-tongah ta tarlumobi di jolon itu hatta. Namoding. Nah di hari Minggu tanggal 2 September 2024 nunga jumulo moding salah ina Rina Margareta Boruta Barat umur 60 tahun hinabaluhon ni amata Insinyur Robinson Sibagariang. Alamat Jalan Gading Elok Utara 2 FE Sada nomor 12 Kelapa Gading Jakarta Utara. Wik Kelapa Gading. Tuudean hari Rabu 11 September 2024 di TPU San Diego Hill Kerawang. Tuhat tama na mga leon gogo do pangapulion di keluarga na ditinggalhon. Pelean doho akaw do na buwa-buwa tajahama di harotas tikting naong pinarade ni Huriata di pasu-pasu di batama akabarita masa dohot ulaon akasipatu paota bahin sangap di guarna. Songoni matiting di Huriata Minggu sadarion mau liate.
Shalom. Horas Madihita Sude. Kepada yang terhormat, Amang Pendeta Resort HKBP Rawamangun, juga yang melayani pada ibadah pukul 10, Amang Pendeta Baner Siburian MTH, Amang dan Inang Parhalado HKBP Rawamangun, Amang, Inang, dan saudara-saudari warga jemaat HKBP Rawamangun, serta abang kakak dan teman-teman Naposo Bulung yang berbahagia. Puji dan syukur kita haturkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus, karena atas kasih karunia-Nya kita boleh berkumpul di gereja untuk bersama-sama memuji dan memuliakan nama-Nya. Hari ini kita merayakan puncak acara Parheheon Naposo Bulung HKBP Rawamangun tahun 2024 dan mengambil tema Together Everybody Achieve More, yang berarti menjadi pribadi sesuai dengan yang dikehendaki Allah dengan saling mengasihi sesama dan menguatkan nilai-nilai kebersamaan. Matius 5 ayat 45. Parheheon berasal dari kata dasar hehe yang artinya bangkit. Bangkit dalam konsep ini adalah membangkitkan kembali semangat baru, karakter baru, dan membangun kembali jaringan pelayanan Persekutuan Naposo Bulung di HKBP Rawamangun. Ini adalah bentuk nyata yang dapat diberikan oleh pemuda-pemudi di gereja kita untuk dapat menjadi cerminan dan identitas utama untuk gereja. Tujuan Parheheon Naposo Bulung HKBP Rawamangun tahun 2024 adalah untuk mengingatkan kita semua agar selalu tetap bersekutu dengan sesamanya serta berusaha memperbaharui diri menjadi pribadi yang lebih bersemangat dalam setiap kegiatan di gereja HKBP Rawamangun. Adapun rangkaian kegiatan yang telah dilaksanakan dalam Parheheon Naposo Bulung HKBP Rawamangun adalah sebagai berikut. Ibadah dan fellowship pembukaan Parheheon telah dilaksanakan pada hari Sabtu 10 Agustus 2024. Lomba e-sport dilaksanakan pada hari Sabtu 17 Agustus 2024. Lomba futsal dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 24 Agustus 2024. Lomba basket dilaksanakan pada hari Sabtu 24 Agustus 2024. Lomba bulu tangkis dilaksanakan pada hari Minggu 25 Agustus 2024. Seminar atau workshop bertemakan Get to Know Batak Roots dilaksanakan pada hari Sabtu 31 Agustus 2024 dengan pembicara Amang Pendeta John Ferdinand Sihombing MTH dan Inang Ida Pangaribuan SPD. Naposo mengajar dan caroling di Panti Asuhan Pondok Kasih Agape telah dilaksanakan pada hari Sabtu 7 September 2024. Batak Night Show, drama musikal berjudul Mau Liate, bertempat di Anglo School yang baru saja dilaksanakan kemarin malam dengan jumlah penonton sebanyak 340 orang. Melalui kegiatan Parheheon ini diharapkan Naposo Bulung HKBP Rawamangun dapat semakin bertambah banyak untuk aktif dalam kegiatan Naposo. Bangkit seperti arti kata dari Parheheon, mempererat tali kasih sesama Naposo Bulung, dan tentunya menggunakan waktu muda yang diberikan Tuhan hanya untuk memuliakan nama Tuhan. Rangkaian kegiatan Parheheon Naposo Bulung HKBP Rawamangun tahun 2024 dapat dilihat melalui video berikut ini. Akhir kata, kami segenap panitia dan pengurus Naposo Bulung HKBP Rawamangun mengucapkan Mauliate yang sebesar-besarnya kepada teman-teman panitia, pengurus,
kakak abang Naposo Bulung, Parhalado khususnya dari Dewan Koinonia, serta jemaat HKBP Rawamangun yang telah mendukung pelayanan Naposo Bulung dalam melakukan kegiatan Parheheon Naposo Bulung HKBP Rawamangun tahun 2024. Kiranya Tuhan yang membalas segala dukungan yang telah diberikan kepada kami. Tuhan memberkati kita sekalian. Horas.
Damene debatana sumurung sian salut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata nani haolongat di bagasa gorni Tuhata Yesus. Lasro hatta di bagasa perminggota sedarion alalaus di padumu dohot pesta perheheon yakena kota naposo bulung. Selamat hari Minggu madihita saluna. Secara khusus untuk naposo, selamat hari Minggu untuk kamu sekalian. Barita nauli memakulingi hita imana tersurat di Psalmen 110 mamukka mesyana ya sadaro di ayat sia songonom mahatana. Holong do rohaku di jahuba ala naung ditangihon jojoki parhura jayokku. Ainunga di paeleng pinggol na tuau. Jadi sayjowokku maibana saliling au mangulu. Nunga pola dihaliang yakarateni hamatean au. Jala nunga pola mangonai tuau akka hagugutan ni banua toru. Nunga pola mangonai tuau hagugutan dohot pardangolan. Dungi hupa jou-jou magorni jahuba ali jahuba saipalua ma todiki. Para sirohadu jahuba jalan nabonar jala para sirohadu debatatai. Si ramoti akka si ujurro hadu jahuba nunga tung tarjepol au jadi bana mangurupi au mula maho alito dikku tu para dianami ai dengkaddo uhum ni jahuba tuho tongodo nunga di palua hoto dikku sian hamatean matakku sian ilu-ilu patu sian partuk Tuhan saya marparange di juru ni jahuba maau diaka luat ni halak na mangulu ima sahana. Huriani Tuhata nina akka nabisuk hiradonggo dua pengalaman naneng dohonon ni Psalmen 110 nomon. Perjulumai si Daud nama kilala nang terje polibana satu gunung hamatean alai asido rohani jahuba di palua doibana siani. Alelas padua hod dipakai nang Psalmen 110 songot sada tradisi marningot haluaun natol hastu bangsa Israel tagan di palua jahuba siap perhatubanan Misir dungi mamulus manasida nang tu halongonan bulun alai disipe tonggo di palua jahuba nasida songonima borak na dihilala para Psalmen di ayat tulu naking molo taulakit jo satokin pamanaton ayat tului didok
nunga pola diheliangi akarat ni hamatean au. Jalan nunga pola mangonai tuau akka hagugutan ni Benua Toru. Nunga pola mangonai tuau hagugutan dohot pardangolan. Dangadong bedi hilalai bana sasitonga kemungkinan malua siarate ni sibulis dohot hagugutan Benua Toru. Alai ternyata basado jahuba peluahuni bana sian gonggoman ni hamatiani. Mungkin anak-anak muda juga yang perhen hari ini mengalami banyak kesulitan dan tantangan. Walaupun belum barangkali seperti pemazmur ini berhadapan dengan dunia orang mati. Mungkin masih berhadapan dengan dunia kerja. Mungkin masih berhadapan dengan dunia mahasiswa. Atau mungkin dunia anak-anak muda. Belum seperti ini berhadapan dengan beban kematian. Alai tudos-dos zolma na merpingpong ibana. Molo lam gugu dia tukon ibana bola pingpongi tutoru tutano lam tibo manang ibana manako tu Benua Gijang. Semakin dia kuat melemparkan bola pingpong itu ke dalam tanah, maka semakin tinggilah loncatan dari bola yang dilemparkan itu. Nangpe dilempar ibana, ditipal ibana songonina maguguna, alai lam mangakak do ibana tugijang lam tibu. Tekanan bagi dia sekuat-kuatnya malah membuat dia semakin meloncat jauh, melesat jauh di dalam kehidupannya. Manang songon hapas rupanya kamanginang molo tatekan hapasi tapadus-dus hapasi rejet ibana dohot tutanoi alai mubang ibana muse mangebang ibana muse tulus songodrina na perzului hamunak kadamang dohot dainang boy do songoni nang ngulu ni hita songon ni alaman ni bangsa Israeli di jolo ni trupu natazahaon di nang ruar nasida sian perhatobanan Misiri sahak manasida jonokon ni laut Arung dangadong dalan molo boluson na lauti mago manasida alai molo mulak penasida tupudi hamate do jabarna jala minimal mulak musetu perhatobanan di Mesir molo hita halak Batak jujur matadokon maju kena mundur kena memasuki laut juga pasti yang laut yang ganas kita bisa mati terbawa oleh arus tapi kembali ke belakang juga pedang Firaun mengancam. Alai dang manikot bangsa Israeli nakpe sokoni sukot tujolo pe mangakak dang boy tupudi pe mulat dang boy tumakom mahita manikot dang nin nasida. Alai gariada di situasi songonido nasida mengalu-alu tu Jehovah jalalas di siro Jehovah mabuka dalan tol na baru ima hama masa ni aik na ditolak Tuhan ni dungi berdalam manasida di sisik ni tawi. Ini menjadi sebuah peringatan terutama untuk anak-anak muda
naposobulung HKBP Rawamangun yang perheheon hari ini. Kadang-kadang kalau kita memiliki jalan buntu dalam kehidupan, supaya ini mengarahkan kita malah lebih taat kepada Tuhan. Bukan malah ada orang yang mengisap ganja, atau ada orang yang mencari pelarian, atau ada orang anak-anak muda yang gabung dengan orang-orang yang tidak berkenan kepada Tuhan, atau menjadi gerombolan-gerombolan anak-anak muda. Tetapi ini menjadi kesempatan untuk semakin menunjukkan ketaatan kepada Tuhan. Di ayat sada idok nakaning holong do rohaku di Jehovah. Ini mengingatkan kita sekali lagi khusus untuk anak-anak muda kita ini naposobulung, agar pesta perheheon hari ini momentum bagi kamu untuk semakin mencintai Tuhan. Lam makaholongi Jehovah, akub ni makaholongi Huria HKBP. Nah, satu kritik saya kepada pesta perheheon naposobulung ini, ya kita mensyukuri bahwa mereka sudah banyak perheheon, tapi perlu kita cross check juga nanti dengan dewan, dengan pengurus Naposo. Ada satu tren akhir-akhir ini, pesta perheheon itu mulai bergeser kepada seremoni-seremoni olahraga. Misalnya perheheon naposobulung futsal, perheheon naposobulung olahraga, perheheon naposobulung semuanya banyak olahraga. Nah, meskipun itu penting mengolah raga kita agar sehat, tetapi yang jauh lebih penting ialah perheheon iman, perheheon di haberseota. Maka saya bilang juga sebetulnya perheheon pertandingan olahraga ini, entah itu olahraga atau bola atau futsal, buatlah juga perheheon berpacu dalam buku ND. Atau berpacu dalam kidung jemaat. Atau menumbuhkan trio-trio anak muda, trio vokal group, sehingga bisa kita melayani mulai pagi sampai malam. Orang tua kita, opung kita juga merasa diberkati dengan perheheon ini. Nah, kembali kepada firman Tuhan, kembali kepada penghayatan kita akan gereja, sehingga perheheon itu betul-betul menjadi momentum untuk meningkatkan iman percaya kita. Jalahita pesudia kama tahalo mohon dunia nak kotai sailam meningkat malu bisa kita. Misalnya molung sarjana aka amonga do inonga meningkat manyan anak konai gabe mulubui minimal S1 S1 S2 mulubui tong S1 S2 alai unang terjemahon S2 sirang so sirang, tetaplah setia. Atau kalau ayah dan ibunya mungkin bekerja hanya sebagai karyawan biasa, anak-anak muda, semua ayah, ibumu dan opung berharap minimal kamu boleh jadi staf atau kepala seksi atau kepala bagian dan lain-lain. Alaya dong gosadanari ni pini akan otorasmu, ni pini opungmu peningkatan perheheonon ikon meningkat ma nang lububi haborseommu. Amin. Anggo sohehe do nang haborseon ni anak konna marsa gotong nang kamanga do inanga di tong-tonga ni ngoluna. Perheheon di haborseota.
Hamuaka manginang anak ko taon sa sitong akka pejuang ngamon. Ini ada sekitar 40 orang ya, atau mungkin 60 orang. Tetapi di data gereja kita, Naposo Bulung ini sebetulnya hampir 1.800 orang. Mungkin memang sebagian mereka kuliah di tempat lain atau bekerja di luar kota, tetapi katakanlah 1.600 orang lagi, apakah itu mahasiswa, apakah itu pekerja atau yang lain. Tugas kita lah juga menghantar. Dia belum akan kota Jawa kamanginang, na sepuluh dope tupungan Naposo Bulung di tengah-tengah huriat tahun, mulai mersuguk minggu depan sudi majohita madokonon asa dohot marnaposo Bulung di tengah-tengah ni huria. Asalam maju nang huriat tanang tuakatikinan nang. Orang-orang bijak selalu mengatakan akhir-akhir ini investasi yang terbesar dalam kehidupan kita sebagai warga jemaat bukan terutama tambang kita itu. Apalagi sekarang dibuka kesempatan untuk gereja oleh pemerintah untuk izin tambang, tapi bukan itu yang terutama. Mauliate mamuliliho Jehovah tu hita perkebunan akan bidang dolan akan nasing, aka usaha dolan akan nasing, tapi investasi yang terbesar dalam kehidupan orang percaya adalah anak-anak muda kita ini. Tiki epurus WTP sedok nasi dado songonon zamot mahita laho mazamot tonak kaya nak kota sotung dibodut pertibion nguluni akka ianak kota. Tadi malam saya terharu mengikuti Batak Night Show dengan teater Mauliate yang digelar oleh Naposo Bulung kita. Dan saya sengaja memberikan sebuah video singkat, mudah-mudahan kita banyak bisa mengikuti. Di samping memberikan semangat bagi anak-anak muda kita ini, tetapi saya betul-betul juga merasa terharu dengan pesan yang diusung lewat teater itu. Pertama, budaya. Mereka saya yakin sudah latihan cukup panjang agar mereka menguasai bahasa Batak itu dengan aksentuasinya, dengan penghayatannya. Jai molo saya masih oleh hitam dokon asamula akan akortaon merbahasa Batak, merhata Batak, rap mahitanian mas sosialisasi honi tuaka anak kota unang gabe mago nang budaya nai nang tuaka tiki naneng rong. Alai dipilih nasi do marga manulang amat tanan niluluan ni sa de keluarga namagoy. Jala di pasar Senet do dibayan di kabarai amata manulangon na maila mulak tuhuta ala dang uli karejo na di pangaratuan. Dungi borhak ma anak konna mengalului bana mengalapi bana tu Jakarta. Jala menurut cerita di Naposo Bulung Rawamangunon, jok-jok dari nama temenulangon merminggu di HKBP Rawamangunon. Jalan nak kondisi menulang ope, duksa tu Jakarta perjule bana merminggu di HKBP Rawamangun. Sebuah perjumpaan yang diberkati oleh Tuhan lewat gereja mempertemukan seorang ayah yang sudah lama menghilang kembali bersatu dengan istrinya. Jahu bayak kosongonor rubana budari nian hula bayangat dopeon nang Perawamangun di dokjol gereja di Namora akka pejabat atik behar tutu gudang nang ngakaruas tai na sudah pot mangan na sudah pot karizu
na sudapot jabatan dolan akan asing. Tetapi pesan yang disampaikan Teter itu, Rawamangun inilah yang mempertemukan mereka, termasuk mempertemukan suami dan istri lewat anak yang merindukan ayahnya. Anggoy natin ni marga manulang na di Teteron, ngasay berohana dakpazupang be doho tamatay. Tetapi berkat kasih dari seorang anak, perjuangannya, anak itulah mempertemukan kembali seorang suami dan seorang istri yang sudah lama tidak berjumpa. Ini juga pesan yang sangat makna amanginang. So tung naronggo nang tutua ka ruas ni huriata na pada udau ama dohot ina. Alannya kakarizo, alannya kasih humisik, alannya kasih beheron na suada. Tapi tadi malam nampaknya anak-anak muda kita ini memiliki pergumulan untuk mendoakan agar ayahnya dan ibunya diberkati Tuhan, dipersatukan Tuhan, bahkan mata pencahariannya juga diberkati oleh Tuhan. Akaima beberapa pesan untuk kita coba hidupi bersama, pergumulkan bersama, sambil kita memelihara budaya kita dengan bahasa Batak. Natarajumi di pasu-pasu Jahuba dalatta masih haholongan. Alani adang kotong refleksi ubay tong natuari di si out sura Tuhan Yesus seorang di seborong-borong ipilih tiba narupani inganan hatubuan na di seborong-borong. Ibu di mana bebas memilit, bodoh di Palestina, bodoh di Amerika, bodoh di Cina, bodoh tong di seborong-borong. Yahudi itu salah satu dia bebas memilih. Jalau suratu bibaran di seborong-borong, aku yakin Tuhan Yesus pe marhata mata gue, dang marhata Heber, dang marhata Junani, dang marhata Aram. Out suratu bibana di seborong-borong mangurang dot akasisianna dan roti tidak beragi rapakionna alai obus-obus do alai do nadong di seborong-borong. Jala out suratu hatta Yesus memilit tubuh di seborong-borong mungkin tak peparan ni si Jakob rapakionna bisa saja peparan ni lutung doh lan aka nas. Maka budaya Batak itu bagi anak-anak kita, pemuda-pemudi HKBP Rawamangun, cukup memberi pesan penting dalam perheheon ini. Asa merhite-hite budaya taitong lam rap hehe nasida lumubi di bagasan hapor siona dohot persihohotonna martuhan di tongan inguluna si ganupari. Hamunak kadamang dohot dainang parpasal menon sahak dotu panidangion semacam kredo di ayat 4 rodi ayat 8. Lumobi ayat 5 taida mazolo ayat 5 didok disi para si rohado jahuba jala na benar para si rohado jahuba. Au surah so ala asini rohani jahuba hita penas tolhas turau mangunon tu padak sono bagak-bagak tak doho uli-ulit tak doho zabatat tak doho pangkat tak molonang hea dibagi hamu barita na huzamita honon hulak ki mojo saharinari dinadong dongakku sada Marga Pasaribu di Pakabaru.
nomor 2 namora di Pakabaru. Alay ngamod ding biwanan waeng. Manang tu dia dong pesta huria, tak polai suku di mana HKBP do manang nadang alay koperhat do bana tu si. Mangalehon siluana doh tangyanga. Marhite-hite tangyanga doh tupang. Dehama husukun. Buasa songoni berzum amang. Namar huriaon. Asipata naksu HKBP martangyang goho di pabahir horo tupakmu jaladoh to nang mangurupi itu huriai. Ido iba nama secara singkat. Ai sude nguluo namang holan ala asini rohan. Ala yang gua dokon asini rohaon na diketapel do amang inne mana. Ada hubungan ni asini roha do nadi ketapelon. Ayaw tikia mang panganggur bolod do di Lagu Buti. Alay hubarani hom manak kok si buali. Hudok ma tu kernek nai nang tu Jakarta. Alay ditarutung dipangido maong kosu dangadong kotsu. Ujungnya dipatua mau di tarutung. Alay nang pedi patua tau di tarutung hudok matu Tuhani mau lihat Tuhan. Nunga saha tau di tarutung. Dungidung di tarutung hutopang mamuse motor makmur. Hudok mamuse tu penopangai nang tu Jakarta. Alai sa di sini puat di patua mau musai di sini aladang hubayar dope ongkotsu dong tua tahu martang yang mau musai tu Tuhan hudok mau lihat ya Tuhan nunga sah tahu di sini puan dunginak kok main mana musai sa sini puan marhite motor ALS antar lintas Sumatera, nuai ngope di dok jolma asal lau siga. Tong mahu dokon nako kau neng tu Jakarta. Alai hupa podo ma unang saya di maus ditunggu ongkotsu. Alai ala sokoni muruk ngi kondektoron didungui mau diduri, dipaturu mau di duri. Saha tau di duri hulopit tangaku mau lihat Tuhan. Nunga saha tau di songoni ma musena perpudi to pangimana mobil nama dok tu Jakarta. Alai ala sahru di Pakabaru dak sah de petong dilian ongkosna di patua memana di Pakabaru dungido ibana mau lihat Tuhan nunga sah tau di Pakabaru. Nah di ketapel doaw ni ibana holan ala asini roha dungi Pakabaru mulai baibana pazupa donganna merminggu di gereja marsaur di gereja pazupang doh takaronganna dimulai bana mamusia kaparsauran nai baru sian huriai siani baibana muse mamukka sada usahana balga jala sah rodi nuaing di pasu-pasu jahuba nang parnguluan hitape atu pana diketapel do sa siborong-borong sahatu Jakarta. Mungkin kita gagal melamar guru di seborong-borong, kayak Pekanbaru juga gagal melamar guru, tapi malah di Jakarta kita didapat menerima sebagai pegawai negeri. Dasongonido asini rohani tu hatai jok memakulingi hita. Alanido sada pangatusion merhite-hite hatan debatan misalnya ayat natwari di Hebrew 10 ayat 35 nasaha barita nauli tu jemaat di diaspora merhite-hite buku Ibrani parnguluotan atahanguluho sinuaeng dada hola ninganan laho macari do mengaluli-ngulu-ngulu alain nang pararor ni debatado inganan dihita laho merpanidangi sahat tu inganan non
saat tu rawa mangunon gabe di pauja debata mahita marbagas di son marhuria ison asa gabe pasu-pasu hita di tonga-tonga di ngananon nang di nahumaliang hita. Anak-anak muda juga, engkau mengandalkan anugerah Tuhan dalam hidupmu. Teter tadi malam juga mengingatkan engkau agar tetap memiliki iman percaya yang tinggi. Jangan sampai beralih dari iman. Beberapa waktu yang lalu kita melihat sebuah olimpiade di Paris. Tapi ada yang menggelitik di situ. Sambil olimpiade itu berjalan, ada orang-orang yang memiliki iman yang timpang membuat gambar Tuhan Yesus dengan murid-muridnya yang sedang makan malam itu, seolah-olah mereka digambarkan para LGBT. Jadi menurut nyon akan membuat ajaran sesat na di olimpiade on akka LGBT dong. Sisian ni Tuhan Yesus. Semakin mereka mendalami, semakin mereka tersesat dengan iman yang mereka miliki. Tapi kita berharap anak-anak muda HKBP Rawamangun tidak seperti itu. Semakin kita perheheon, semakin iman kita diberkati. Jala makaholongi huria HKBP. Dak pola salah jolo wedehon edetai makaholongi huria HKBP. HKBP huria hatubuako. Coba berapa orang dari Naposo yang lahir di HKBP yang datang ini? Berapa orang? Masih semua kah? Masih semua. Lalu HKBP huria ha godangaku. Ha godangan itu tempat bertumbuh seperti sekarang. Dungi HKBP huria ha holongaku. HKBP saya masih hol doau tuho. Apalagi tokin dari kita merpesta gotilon beberapa minggu depan. Asalam holong rohata namar huria HKBP. Ulang serong dan senhita parwarwahon huria HKBP. Hita mapauliulihon. Molong na parwarwahon tahu saya beri waktu ke situ. Habis energi. Tapi yang terpenting kita mencintai HKBP. Bersama anak-anak muda coba dulu kita nyanyikan itu. HKBP huria hatubuaku. HKBP huria hagodangaku. HKBP huria haholongaku. HKBP saya masih hol doau Tuhan. Dulu waktu kami di kampung Naposo Bulung selalu disebutkan kemana yang kau melangkah orang Batak selalu dihuti garejana. Tu dia halak Batak mangarato tu sidoninda dihuti garejana. Mungkin kamu tidak lagi mengalami ini. Saya sendiri baru testing dahulu dari Siborong-borong, baru masih ke Siantar, ya. Itu berapa kilometer itu sudah dipotong ayam dulu malamnya, lalu berdoa supaya Tuhan memberkati di perjalanan. Jadi motong ayam memiliki makna menghantar ke perjalanan. Sonariat do bulu molomot makan ayam di warung. Anggona masahi meludung makan ayam ngamar ni dokon. Lalu orang tua mengatakan, Omma bibilmu berhak maho. Dungi topok ma gereja.
Sudedui ama ina opungmu na di gerejai, opungmu dui. Ima dongammu ima natorasmu. Ima dalam makuti gereja. Maka firman Tuhan itu juga Alkitab yang harta paling berharga dalam hidup kita, supaya kalian juga anak-anak muda menjadikan Bible ini, Alkitab, The Holy Bible ini harta yang paling mahal dalam hidup kita. Ima dalat tama marangehon hatan de batasong na di ayat sia didok say marparange di jolo ni Jahuba maau dia kaluat ni halak na mangulu. Tapi saya mencek di dalam bahasa Alkitab lain, marparangeon diterjemahkan dengan to serve the Lord. Jaidang parange dalam arti holan sekedar buhi sapinan. Sokon lalabok go buhinon ini rupanya bukan. Marparange di sini ialah to serve the Lord, melayani Tuhan. Selama parheheo madihamuna po sobulung. Muludung parheheo sonari lam tabba majumlah na minggu depan. Aladong gojol ma parheheo duksai hehe mago sebulan. Mago ono bulan, tapi kalau kalian ajaklah. Kalau ada yang menganggur, ajak juga. Kalau ada mahasiswa dari luar kota, ajak juga. Agar gereja HKBP Rawamangun semakin menjadi berkat, sebagaimana pertemuan antara si Manulang dengan bapaknya itu. Bertemunya di HKBP Rawamangun. Martang yang maita. Puji-pujian mauliate rohanami di hoali Tuhan, naung memakulingi hami akka yang nakomu marhiti-hiti parminggon nami sadarion. Nama jauhon asa holong rohanami di ho. Ala nunga di paileko pinggolmu, nunga di tangi hoko pangiduan nami. Di pelua ho hami siat tangan di musuh. Di peluaho hami serat ni hamatean, doh seragam ni hagugutan benua toru. Ali di bata Jahuba, holan ala asin roham sabinggo, ubahe bui melua hami, seragam ni akan maduk-duhi rohanami di nguluon. Soni ma Tuhan, tusude hami ruas ni huriam. Sai paeleng mapinggolmu dopak kami. Sai tangihon akka zozo nami ganup marsada-sada. Sai paelua hami ganup serate ni sibulis. Dot hagugutan nabui huadupi hami dingulu si ganupari. Dang tuk gogo nami alaya la para si roha doho. Tarpelua horo hami sian saluhut nai. Nunga di peluaho Tuhan ngulu nami. Di bahani hobasan nami maho. Marhite-hite akau laun nadinggan di tongan ngulu si ganupari. Mauliate rohanami khusus di bagasa minggu sadarion. Di naliluat hami mengulup podok makalatson pesta perheheon ni akan nafusubulung di tengah-tengah ni huriam. Pakai ma Tuhan, akaya nakon nami naposobulung ni huriam, gawe akan naposo na marpanidangi pabua para si roha doho, jala debata nabonar doho, dihaposo onna. Diha doli-dolionna doh diha bazuonna. Anak-anak muda gereja kami ini senantiasa mengaku bahwa Tuhan itu maha baik, yang berlimpah anugerah kasih setia, dan hanya Tuhan Yesuslah juru selamat bagi mereka, sehingga mereka pun menjadi anak-anak muda yang diberkati dalam pekerjaan sehari-hari, dalam pergaulan bersama teman-teman,
menjaga kekudusannya sebagai anak-anak muda. Dan dalam pergumulan mereka sehari-hari, mereka memiliki Tuhan yang mereka yakini menjadi jalan keluar, pegangan hidup dalam setiap perjalanan kehidupannya. Terima kasih. Berkati juga para pemuda di gereja ini yang belum aktif, agar mereka juga memberi hati, memberi diri, bergabung dengan anak-anak muda di gereja HKBP Rawamangun ini. Jala lehonomu nang aka ama do ina do opung kana burzu laho mangaleho rohana pauliulihon masa depannya kana posobulung di tonga-tonga ni huriam. Ai ido sada hapataran ni investasi na marga di saldok perngulun nami. Aku mi akan adong di hamibi di ngulusi ganupari. Asimarohamali Tuhan, ahape akka cita-cita, akka harapan dambaan ni akka enokon namin na posubulong say homa mamasumasu na sida. Say homa gabi tano perbatoan, pertano batoan di nguluna. Manang di dia penasida maringan di karizuna siap hari, say homa toktong makkaliangin na sida daw siya nakamara doho ela-ela. Dia kepersauran na doho takadongan na say homa masu-masu. Asa daw siya na sida ka ela-ela ni sibulis. Songoni lumobi di haporsyon na sida. Marsihohot akayanakon namyon. Mamilit manudo pabuwa Jesus do si balua di nasida. Asi marohamali Tuhan, nang sudena akayanakon nami na masihol tiak kasih rokap mitodina. Homa patuduhon ditikina, ditikki halehetanna. Asa dapat akan nasa haporseaon, nama si haholongan do nasida. Jala do sianak kanaso lomoni roham. Ay nasida ma Tuhan aka pertugi na manurutso na kaulau pakubasion nang diak kahuria tutiki na nengrong. Ali di bata Jahuban, hubuak kami nang ditangyang ngami dongan nami na tongod di bagasan si taonon. Keluarga si bagariang. Tinang zumulo sa daina, inang Rina Margareta Boruta Barat, manadikon hasyanganon. Apu 5 keluargay, jalahoma Tuhan na mangenet akaholso buban siya bagasar roha dohot ate-ate nasida. Nangak ka na marsahit, natongon peak di rumah sakit, nyonya tambah boru na 70, ha pangaribuan, Hendrik Persaulian Sirigar, Benny Pasaribu, nyonya Tambunan Borusyahan, Nicholas Sirait. Asi marohamali Tuhan, apala di minggu na pinarbadiamon, ape homatangammu naguk huasui, mangenet sahiti siap pamatang nasida. Alay naumarga patugu haporsyolna, papos rohana sida di asin roham doho didenggan ni basa. Sudi hami Tuhan adong bido sahit nami, adong bido holso nami, doho mapeho tangamu naguk huasui tua bara nami ganup asal lubang pakilalaan nami. Jala sonang suharibu-ribu akamian non laho mulak siya bagas joromon. Tangihon zaloloy mapangiduan nami ali Tuhan. Mga sahon asidohot tolong ni roham di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Laos rimma hita zong zong. Ali di batama namin na di benua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nileomi pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti, asaho parhasyak kami peleanon, pati bulhon harajaum mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sana nilehon mi kondiru di pamataku osado hokokoti rodi seluruh hartaku upasa hati Ali ama namin na di benua gijang, say pinarbedia magwarmo, say Roma harajaumo, say saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Lehom matuhami sederion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unang hami togihot tu panguzunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutod